1993 шықәсазтәи Шәачатәи аиқәшаҳаҭрала ареспублика иалыргахьан аԥсуаа ирыцхраарц еибашьра иааз. Афронт ацәаҳәақәа рахь инаганы ахысрақәа раанкыларазы аиқәшаҳаҭра анагӡашьа иахылаԥшуаз Урыстәылареи аԥсуааи ақырҭқәеи рхаҭарнакцәа. Аха аиқәшаҳаҭраҿ ихадаз Аԥсны азакәантәи аиҳабыра Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа рырхынҳәра алдыршомызт Қарҭтәи аиҳабыра. Абхазская сторона неукоснительно следует условиям этого соглашения. К большому сожалению, грузинская сторона фактически сорвала выполнение этого соглашения, но мы надеемся, что благодаря посреднической роли России, которая является в то же время гарантом этого соглашения, условия этого соглашения будут выполнены. Силы, которые заинтересованы в том, чтобы законные органы власти не вернулись в Сухум, на 9-е число как раз они наметили и 9-го числа провели митинг. И на этом митинге протащили, значит, такие лозунги, что вот не допустим, так сказать, возвращения абхазов в Сухум. Аԥсны анапхгара рзы еилкаан еибашьра иааз еибашьрада ишымцоз. Цәыббын 16 рзтәи ажәылара еицалагеит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәҵаны Асладантәи абра Аҟәа ақалақь алалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷҩуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ашьҭахь еилкаахоит ақырҭқәа Шәачатәи аиқәшаҳаҭра аԥҟарақәа еилаганы абџьари аџьаԥҳани ҵәахны ишрымаз. Уажәтәи ҳара излаадыруа ала, иаанханы иҟоуп абри абраҟа, абас, 49 раҟара атанкқәа, 58 раҟара артиллериа, нас ауаагьы абас 5000-ҩык раҟара абџьар зку ауаа аанханы иҟоуп. Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа иаҳа есааира ицәгьахоит. Уаанӡа ижәдыруеит, амашьына еиӷьзхьан, уажә иахагьы атанк ала ихьысит, ақыҭа иалахьысит. Убарҭ ртехникақәа рызегь Очамчыра еизырган, убра игылоуп. Макьана уаантә акгьы ықәрымгаӡацт. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцаразы аԥсуаа аҵыхәтәантәи ржәылара раԥхьатәи амш инаркны ақырҭқәа ҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵозгьы, аԥсуаа ирылшеит урҭ рхьацара. 22 шықәса раԥхьа аԥсуаа мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны еиҿыркааз ажәыларақәа рхықәкы нагӡан. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыр рышьҭахьҟа ихьацаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа аҿы аԥсуа бираҟ шьҭыхын 1993 шықәса сентиабр 30 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.